Gom asó né? Así, alhamdulillah. Alhamdulillah, gom así. Alhamdulillah, gom así. Te beci mouka nalai, te mouka nalai no fari, te hás gorí ere aiccí buli te aijja holiday hísabe Kendai aiccí, te kessú Kointala prize kiniyum. Ji, ji. Ar hás gorí tuáñr loi dol óiyum, ar duannan nera tera dahá zai beci cúndor lage. Ere aró kessú kessú loi giyé de, yar age loi giyé de maincé tumi beci zimi nore mal loi ki dóro. Mane, market gorí dam dóro. Te hísabe kessú mal dóra asé, bái, diyo. Incállah, faribo. Ar hás gorí onor gorí onor beci beci kúci óiyi. Ji, cúkuriya. Onolla bout din dóri ekkán special gift banai raikílam. Ki, Allah ki gift abar kessú din no laibo? Na, na, yián ekkán special gift, ei ze onorar logo loi ekkán flag banai raikílam ami. Ze flag banai raikílam. Wow, cúkuriya, thank you so much. Onora só hás gorí ore, añár gubonor nai den dilla ekkán, añár logore fosón goijjé mane añáre fosón goijjé, onorare fosón goijjé. Hás gorí añár channel ore ze, onora zetará like goró, comment goró, zetará só beggúnore fosón goijjé, yián añár ekzonolla no. Hás gorí Mister Harun báiye, añárar ANR Education Live channel or asé de audience ókkol beggúnolla bóli gift yián bóli añí mone gorí, gift hoó de yián cóñçottu cóñço duniyar maze beci kimoti. Aró banai de ekkán flag. Te yián zodi mezor maze dile macállah onora dekíba beci cúndor óibo. Te cúkuriya, hás gorí añí yián accept goillám. Te tiya foicár gift óite accept no goittám, hás gorí yián añáttu beci kúci lage yián loi. Te cúkuriya, ere onorattún prize or maze bála uttom prize asé de, inda tuáñr uggwá dahá fai. Bála uttom prize to ehón, Aicca, ibar maze sticker óibo. Mane, direct sorasori tone print óibo. Aicca, tone, zai ekkán tone asé, tone print óibo. Oi, endilla, oi example endilla óibo diri. Macállah, dekte cúndor óibo, Muhammad Hasan. Há, cúkuriya. Sorasori print óibo, sticker óibo. Aicca. Ei hísabe, añáttu, endilla yiánor fosón laiggé, endilla hodún loiyum, endilla hodún loiyum. Hás gorí añáttu class 7, class 3, class 4 lla bóli zendilla loi farille loi faribo to? Ji, ji, faribo. Aicca, cúkuriya. Onorar moto customize gora zaibo. Ó di, ibar maze yó sticker loi bana naki hagosor óibo? Na, na, bekkún tone. Ó, de, tone sticker óibo. Ji, ji, bekkún tone. To onora hoto cúndor design, gasor óile iba hono bángoni nai, beci mozbut. Iba óilde galasor. Galasor. Galasor goiyó price hodin ore de hár zone de kimot gorí raibo buli acá gorí, to kimot gorí raá de óite buli de, incállah hazot golibo, kiyá no óite buli duniyar maze iín ore de din bái, yar por ekkán kúcir ham nai. To fuain, fañs de fuain dóre dibálla buli añáttu ekkán ekkán medal dito mone hoó de, ere bútore medal, cúndor sairó duiyán ar medal dahá zage. Mane, all student or bútore zon niki fañs de dibálla. Ji, cúkuriya. Hísabe dilattún cúkuriya nani loi. Baire zeto zon, fañs cót zon lla ekkán ekkán diya foribo. Ó, macállah, en beci cúndor design diya, no? Ji, ji, ókale both side print óibo. Both side print óibo, no? Ji, ji, both side print. Hísabe iya, en bái lagte abar mastor ókkolore diya foribo, endilla zodi boss buijja hodún, taile faranor maze diye de different beci cúndor lage, endilla ji, কথা হয়। Ji, ji, ji. Zenne ki ere boss asé. Design óibo na. Print óibo de yián gorí. Ji. Toi ere bout dui lakh ókkol asé, inolla. Ji, ji. Bout dui lakh ókkol asé. Ere to dahá za de frame. Ji. Frame de giri maze mone hoó de le faribo. Ji, ji, onora design moto onora print gora zaibo. Ere beggún olla bout separate asé. Ji. Mane thik asé. Ó, hoto cúndor ya, hás gorí ore mastor ókkolore zodi gift dito mone hoile student ókkolottu, biyar gift, iya to ba biyar maze hono uggwá nizor fuañijja ókkolore, colleague ókkolore dito mone hoile to iyar maze design gorí bade de dile hoto cúndor óibo, to acá gorí ellattún ekkán diyan lowa zaibo. To Mastor Harun, añáttu arekkán ciz lage, hás gorí uán. Inde ujue sollalla de, mastor ókkolor ekkán gorí, yar quality gom goijjé, goijjé nai, gom goijjé, goijjé nai. Ji, ji, asole brand goijjé na, mastor ókkolor diya zaibo. Ar to ibar moto 17 color asé. Wow. 17 color, mane, ó, cúkuriya, oto rai. Lal, kala, mane 17 color onora faiba. 17 color buli to zato ze color fosón lage, color faiba. Oi, e color aró hoile, ami ani dibou, ebong size hoile forok forok fa zaibo. Ji, ji, faiba. Cúkuriya. To arek de biya diya siri diri de beci dahá, sala gari dahá zar aró design asé. Hás gorí ar asé to onora zodi ore ekkán ekkán prize de dite gele point to tai cúa gorí aibo buli acá gorí. Ar hás gorí video zodi onorattu bála lage de, taile like, comment, share goriba. Ar ziba niki Harun bái asé, Harun bái duanor maze zodi kotoba aiyóre dite gele contact number onora lamattu diya táibo. Toi onora só, e contact number ibá loi zodi onora Facebook page ot lak faiba, ibáttu uggwá page ó asé, ar ekkán deki onorattu contact gora óileyo contact goríyore. Te hás gorí onora só, contact number ibá loiyóre zodi ore Harun bái loiyóre onorattu zettún mone hoó ettún modde hotá tara hoi fariba, price ore fusár loi fariba. Te arekkán ailla hono cit zodi onottu hono warranty guarantee ailla bútore kessú hono asé né hono? Zodió ba búlor karone, añárar búlor karone ók, yá to bái bar búlor karone ók, yián añára dai gorí, incállah zodi loi zat báñgi giyé, iín to báñgi de jinis, zen naki glass. Hámaká. Iínore opoman goille báñgi zaibo. Báñgi zaibo. Oboicco. Toi ibá loi zat báñgi giyé dóro. Añí di de gom, loi zat báñgi giyé. Yián óile to hono muckil. Tarfore yó añára yiánor modde sai de, zeddúr fari. Accá, accá. Cúkuriya. 50% ók, 60% ók, yá to mane zeddúr help zeddúr fari, eddúr incállah añára sai de, zodi báñgi giyé de. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.